Penumpang yang terhormat, saat lepas landas sudah dekat. Silakan mengenakan sabuk pengaman Anda, menegakkan sandaran kursi, melipat meja, dan membuka penutup jendela. Terima kasih. Dear passengers, in preparation for takeoff, please fasten your seatbelt and make sure your seat back is upright. The table is stowed and your window shade is up. Thank you. Saat ini kami sudah siap untuk keberangkatan. Seluruh peralatan elektronik dan telepon genggam harus dimatikan sekarang. Terima kasih atas kerja sama Anda. Dear passengers, in preparation for takeoff, please switch off your mobile phone and all electronic devices. Thank you for your cooperation.
penumpang kami yang terhormat, selamat datang di Palembang. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Mohon untuk tidak mengaktifkan telepon genggam sampai Anda berada di dalam gedung terminal. Dan apabila membuka tempat bagasi kabin, untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh. Sebelum meninggalkan pesawat, periksalah seluruh barang-barang bawaan kabin Anda. Dan untuk para penumpang yang akan melanjutkan penerbangan, Anda diminta untuk turun ke ruang tunggu dengan membawa serta seluruh barang-barang kabin Anda. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas penerbangan Anda bersama Lion Air. Dear passengers, welcome to Palembang. Please remain seated until this aircraft has come to a complete stop and the fasten seat belt sign has been switched off. Do not switch on your mobile phone until you are in the terminal building, and please pay special attention when opening the luggage bin as some items may fall out. Before disembarking, please check your personal belongings so that nothing is